Evet, bugün Nurhayat Hanım'la görüşüyoruz. Nurhayat, hangi şikayetlerle ne için ameliyat edeceğiz seni? Uyku apnesi için. Horlaman var mı? Var, o da var. Peki, uyku apnesi ve horlama tanısını nasıl aldın sen? Nerede aldın? Doktor tavsiyesinden bunu. Tam nerede, hangi ülkede? Almanya'da Almanya'da. Almanya'da sana uyku testi yaptılar mı? yaptılar. Sonra ne oldu? İşte Nasıl bir uyku testi yapıldı? Anlat onları. iki gün yattım işte onun yerinde, muayene yerinde. Ha, İşte o kameradan istediler beni. tamam. Bir saatin içinde 10 saniye yani durdu yani şey. Nefes almanı Nefes tutuyorsun. alarak duruyor. Hı hı. Ondan sonra işte bunlar şey. Sonra ne dediler sana? Makine- Uyku apnen var. Evet, makine uygulayacağız, vereceğiz sana. Ondan devam edeceksin yani. Hayatına bundan sonra Evet, makineyle devam evet, edeceksin. aynen. Aldın mı makineni? Aldım. Peki, 3 ayla kullandım. neden ameliyata karar verdin? Onu kullanmak istemiyorum. Ondan sonra normal hayatımı güzel geçirmek istiyorum. Hiç alışamadım ben ona. Tamam, peki. Peki beni nasıl buldun sen? Seni çok iyi bulduğum için. Hayır, nereden YouTube'dan. buldun? YouTube'dan mı? Ha, YouTube'dan ben seni buldum. Peki YouTube'da ne söyledi sana hastada sen böyle ikna oldun, Almanya'dan geldi? Bir tane oğlan vardı. O da 4 seneden beri takıyordu. Ondan sonra onun ameliyat yaptığını gördüm. Sonradan yani o da ayıldığı zaman dedi ki çok iyi geçti dedi ameliyatım. Darısı senin başına. Oradan karar verdim. Tamam, hadi bakalım. Evet. İnşallah senin de bu problemi İnşallah, çözebiliriz. inşallah.